Mukha mo pa yun. Uy! Oh my Yan God! mo. Okay tayo! Nag-scatter yung mga Boom, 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 boom. Nagdadi niyang bala. Let's go, bro. Yeah. Oy, may badol! Patay na rin si Marvin. May badol! Narin may badol. May badol. What's good, gang? It was good, bro. Give me Black, your may badol ka. shit, bro. Yo, shit, bro. Grip, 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 grip. Yo, shit, bro. Colmar, sabi niyo, Colmar. Uy, you got... 30! Oy, Black! Uy! Wait ka, sino yung mga natilikad? Nag-TP ako. Bro. Limit nga yan. Buti hindi Bro, bro, ang galing mo mga atake ah. Down na nga ako eh. Ano ako, treasure? Saan ako na eh. Kung sino yung nakadrag dyan? Uy, naglaho. Uy! Uy, tanga din. Hindi na pre-loan yan eh. Pressure. Let's go, lap. Let's go, I got white. My friend siya. Naglaho din ako. Hindi ko mapagin yan. Dak, ano na, Dak? Dak, Bad. Dak. Let's go, man. Uy, Let's go, we got white. Backping yan. Hindi na ako marunong mag-perfect ng Bye, Dak. Tara. Wait, we can actually kill this. Hello, Ito lang long time no mamatay. see. Oh my. Ang yan. Kanina yun! Kanina yun! Kaya di ako mapakot ka ko. Teka lang, wait lang. Wait lang po. Kanina yung tumunod gago. Wala, bus eh. Naubos. Kaya nagmamana bullets. Wala, bus nga, ubos. Fail, tanga. Anong... Ewan, cancer yung